Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи раԥхьа иаҭааит Тҟәарчал ақалақь. Араҟа лаҵарамза 1 ауха иасыз аԥшатлакә иахҟьаны 30 хыбра инарзынаԥшуа ааха рнаҭеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба араион анапхгара алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Иара дазҵаауан иахьатәи аамҭазы инагӡоу аусурақәа ртәы. Тҟәарчал араион ахада Исидор Дачиа иҳәеит, амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы аусурақәа мҽхакы ҭбаала ишцо. Адырҩаҽны инаркны ақалақь аҩныҵҟа рыцқьарақәа ҳарҿуп. Ушьҭа аҵыхәахь инаҳгоит, иара аҩнқәа ихнашәаз, аҩн дуқәа ауаа ахьыҩноу, абарҭ асекционные аҩнқәа ҳәа изышьҭоу ԥшьыҩнык хнашәеит. Уи иаарласны аусурақәа ирҿуп. Сара сгәы иаанагоит, амшқәа ҳанаҭар ирласы аусурақәа хыркәшахоит. Иара убри адагьы аҩнқәа игылақәа абарҭ аҩнқәа ахан дуқәа иахьақәнахыз ауп. Аха уи зынӡа аԥсахра аҭахӡам, имаҷ-маҷноуп, убырҭгьы ҳгәы иҭоуп. Уажәы ус ақәа кылсуа ахаанҭартә иҟаӡам азыҳәан, абарҭ аусурақәа шаҿу, убырҭгьы аусурақәа ирнагӡахоит. Акапиталтә ргылара усбарҭа аиҳабы Демир Гамисониа атәыла ахада изеиҭеиҳәеит иахьатәи аамҭазы аусурақәа рымҩаԥысшьа, иҳәеит ааха зауз аҩнеихагылақәа рхыбқәа зегьы шеиҭашьақәыргылахо ҩымчыбжьа рыҩныҵҟа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҳәеит иахьатәи аамҭазы ишыхадоу ауааԥсыра ақәа рыҵамло аҟаҵара, аҳәынҭқарра уи аҿы адгылара шыҟанаҵо. Анаҩс Аԥсны Ахада Бадра Гәынба дырҭааит аусурақәа ахьымҩаԥысуа аҩнеихагылақәа. Абжьыуаа рымҩаду аҿы игылоу аҩнеихагыла ду ахыб 80% рҟынӡа иԥсахуп, аусурақәа ирыццоуп. Мы людей не подтапливаем, при этом параллельно ведём работу. Уже Здесь работы ведутся или уже закончены? 80% работ сделано и уже на завершающей стадии. Понятно. А ещё один полностью закончен? Ещё два дома полностью закончено. Да, да. Это по улице Ардзинба. Ардзинба 19 и 19 и 22. Это те дома, где полностью сдуло кровлю. По Абжуйской 15 каркас сделан, и тифолом накрыли, чтобы ақәа рықәымтәан. Иахьа, ну, ҩымш-хымш рыла уигьы ҩнгьы алгоит аҵара. Аҩны ҭәума, ауаа нхоит зегьы хабалак? Аиеи. Уажә амшцәгьа рԥырхагаӡам ари. Ну, уажә иахьаҵәҟьа мышкы ҩымш ирԥырхагаӡам. Тҟәарчал ақалақь аҿы аҩнеихагыла дуқәа ԥшьба рҿы аԥша ахыб ахнаҳәеит, ҩба рҿы ахыб аԥсахразы аусурақәа хыркәшоуп. Атәыла ахада даҭаан ибеит аԥшасраан ааха зауз ахәыҷбаҳча, агәашә араҟа игылаз аҵла аанда иақәҳаит. Иахьазы урҭ ықәгоуп, иаанхаз ҿыц аиҭашьақәыргылара ауп. Ауааԥсыра ракәзар, ҭабуп ахырҳәаауан ирзыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Акапиталтә ргылара усбарҭа аиҳабы Демир Гамсаниа иҳәеит, иахьазы иахәҭоу зегьы рыла ишеиқәшәоу аспециалистцәа рус анагӡара ишаҿу. Иааидкылан амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥыхразы 40 миллион мааҭ инареиҳаны иаҭаххоит. Было поручение Бадры Зурабовича о том, чтобы устранить последствия стихийного бедствия. Без авансов подрядной организацией начаты работы. Основная часть работ, самых критичных, уже выполнена. И в течение двух недель мы собираемся закончить все кровли и устранить все последствия стихийного бедствия. Скорее всего, вот мы составляем уже сметы, основную часть составили. Общий лимит финансирования будет порядка 42-45 миллионов рублей. Анаҩс Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи Очамчыра ақалақь ахь рымҩа хан. Араҟа Кәартаа рымҩаду аҿы игылоуп аҩнқәа ҩба рҭагылазаашьа уадаҩуп. Актәи аҿы аԥша анас, иуашәшәыраз абарҵақәа еиҳагьы рҭагылазаашьа уадаҩхеит. Иахьа араҟа инхоит фҭаацәарак. Очамчыра араион ахада Алхас Кациа Аԥсны Ахада изеиҭеиҳәеит рраион аҿы иҟоу аҭагылазаашьа. Иара иажәақәа рыла, ақыҭақәа рҿы ааха зауз аҩнқәа араион абиуџьет аҟынтәи аԥара азоужьхоит, аха арҭ аҩнык рымч ақәхом. Абри 60 ашықәсқәа рзыҳәан идыргылаз аҩноуп. Абри ахауеит, 23 шықәса рзыҳәан ус аспециалистцәа ааны аекспертиза аарҵахьеит абра, ирыԥхьаӡахьан, абри, ижәбоит, ахаҭабзиара шу ара унхартә ианцәырҵааз, абас ишоугьы, жәҭаацәарак инхоит абра. Арагьы жәҭаацәарак, арагьы жәҭаацәарак. Ара 10-ҩык иоуп, ара жәҭаацәарак ауп, уажәы аҵыхәтәантәи аԥшасра иаҟалаз еиҳагьы ахауеит, еиҳагьы иацлеит. Абри ҳара ҳамч азхаӡом, абри аҳәара ҳамоуп, аҳәынҭқар шәахаҵгыланы ацхыраара шәзааҵозар, егьырҭ ақыҭақәа рахь, араион аҿы 15 иҵегь иҭӡоуп ааха ахьҳауз. Урҭ ҳара ҳамч ала, нас, иаҳарбоит, ахыб ацхыраара ҳаҿуп, рыҭарагь ҳалагахьеит, акомиссиа аԥҵоуп, иганахьала урҭ ҳара ҳбиуџьет ала иҳаркыртә роуп урҭ азҵаарақәа. Ари аҩнеихагылаҿ инхо ауааԥсыра ракәзар, ирҳәон аҳәынҭқарра адгылара ишақәгәыӷуа. Аԥсны Ахада иҳәеит уи аҿы ацхыраара шрыҭахо. Мучаемся. Надеемся на вас, что-то поможете нам, сделаете. Хорошо. Приехали оценить ситуацию, да, посмотрим, ну, сами видите, постараемся помочь. Мы не преувеличиваем. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусуратә ныҟәара ашьҭахь аихшьаала ҟаиҵеит. Аҭагылазаашьа ҳахәаԥшит, ишыжәдыруа еиԥш, ас еиԥш амш цәгьақәа аныҟала аамышьҭахь иаразнак напынҵақәа рыҭаны еиуеиԥшым аусбарҭақәа аиҭашьақәыргылара азҵаарақәа ирылагарц азы. Иахьа аинспекциа ҳасабала имҩаԥаагаз иаҳнарбеит аусқәа шымҩаԥысуа, ҩымчыбжьа ирҭагӡаны абри ааха иаиуаз Тҟәарчал араион, Очамчыра араион, сгәы иаанагоит, ҳалгап, аусқәа зегьы наҳгӡап ҳәа, арҭ ҩымчыбжьа ирҭагӡаны. Ақәа зкылсуа ыҟаӡам, уажәы аамҭалатәи еиқәыршәны иҟоуп, ихы ҟаҳамҵац. Ихы ҟаҳҵахьоу уа иалгахьеит, ҩнык, ишыжәдыруа еиԥш, аихагыла дуқәа аҩнқәа ҩба Тҟәарчал, ԥшьба рҟынтә ҩба ҳалгахьеит, егьырҭ иаанхаз уажәы амш ҳԥырхагоуп акәымзар, амш заабзиахалак еиԥш, аҵыхәтәан аҟынӡа инаҳҵоит. Аԥсабаратә цәырҵра иахҟьаны ааха зауз араионқәа зегьы ҳҳәынҭқарра аганахьала адгылара аиоуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.